잠언 6장 Proverbs 6 내 아들아, 내가 만일 이웃을 위하여 담보하며 타인을 위하여 보증하였으면 My son, if you have put up security for your neighbor, if you have struck hands in pledge for another 내 입의 말로 내가 얽혔으며 내 입의 말로 인하여 잡히게 되었느니라 You have been trapped by what you said, ensnared by the words of your mouth. 내 아들아, 내가 내 이웃의 손에 빠졌은즉 이같이 하라. 너는 곧 가서 겸손히 내 이웃에게 간구하여 스스로 구원하되. Then do this, my son, to free yourself, since you have fallen into your neighbor's hands. Go and humble yourself. Press your plea with your neighbor. 내 눈으로 잠들게 하지 말며 눈꺼풀로 감기게 하지 말고 Allow no sleep to your eyes, no slumber to your eyelids. 노루가 사냥꾼의 손에서 벗어나는 것 같이 새가 그물 치는 자의 손에서 벗어나는 것 같이 스스로 구원하라. Free yourself like a gazelle from the hand of the hunter, like a bird from a snare of the fowler. 게으른 자여, 개미에게로 가서 그 하는 것을 보고 지혜를 얻으라. Go to the ant, you sluggard. Consider its ways and be wise. 개미는 두령도 없고 간역자도 없고 주권자도 없으되. It has no commander, no overseer or ruler. 먹을 것을 여름 동안에 예비하며 추수 때에 양식을 모으느니라. Yet it stores its provisions in summer and gathers its food at harvest. 게으른 자여, 내가 어느 때까지 눕겠느냐? 내가 어느 때에 잠이 깨어 일어나겠느냐? How long will you lie there, you sluggard? When will you get up from your sleep? 좀 더 자자, 좀 더 졸자, 손을 모으고 좀 더 눕자 하면 A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest. 내 빈궁이 강도같이 오며 내 곰핍이 군사같이 이르리라. And poverty will come on you like a bandit, and scarcity like an armed man. 불량하고 악한 자는 그 행동에 괴유란 입을 벌리며 A scoundrel and villain who goes about with a corrupt mouth. 눈짓을 하며 발로 뜻을 보이며 손가락질로 알게 하며 Who winks with his eye, signal with his feet, and motion with his fingers. 그 마음에 패역을 품으며 항상 악을 꾀하여 다툼을 일으키는 자라. Who plots evil with deceit in his heart. He always stir up dissension. 그러므로 그 재앙이 갑자기 임한즉 도움을 얻지 못하고 당장에 패망하리라. Therefore disaster will overtake him in an instant. He will suddenly be destroyed without remedy. 여호와의 미워하시는 것, 곧 그 마음에 싫어하는 것이 6, 7 가지니. There are 6 things the Lord hates, 7 that are detestable to him. 곧 교만한 눈과 거짓된 혀와 부죄한 자의 피를 흘리는 손과 haughty eyes, a lying tongue, hands that shed innocent blood. 악한 계교를 꾀하는 마음과 빨리 악으로 달려가는 발과 a heart that devises wicked schemes, feet that are quick to rush into evil. 거짓을 말하는 망령된 증인과 및 형제 사이를 이간하는 자니라. A false witness who pours out lies, and a man who stirs up dissension among brothers. 내 아들아, 내 아비의 명령을 지키며 내 어미의 법을 떠나지 말고 My son, keep your father's commands and do not forsake your mother's teaching. 그것을 항상 내 마음에 새기며 내 목에 매라. Bind them upon your heart forever. Fasten them
around your neck. 그것이 너의 다닐 때에 너를 인도하며 너의 잘 때에 너를 보호하며 너의 깰 때에 너로 더불어 말하리니. When you walk, they will guide you. When you sleep, they will watch over you. When you awake, they will speak to you. 대저 명령은 등불이요 법은 빛이요 훈계의 책망은 곧 생명의 길이라. For these commands are a lamp. This teaching is a light. And the corrections of disciplines are the way of life. 이것이 너를 지켜서 악한 계집에게 이방 계집의 혀로 호리는 말에 빠지지 않게 하리라. Keeping you from the immoral woman, from the smooth tongue of the wayward wife. 내 마음에 그 아름다운 색을 탐하지 말며 그 눈꺼풀에 홀리지 말라. Do not lust in your heart after her beauty, or let her captivate you with her eyes. 음녀로 인하여 사람이 한 조각 떡만 남기게 됨이며 음란한 계집은 귀한 생명을 사냥함이니라. For the prostitute reduced you to a loaf of bread, and the adulteress preys upon your very life. 사람이 불을 품에 품고야 어찌 그 옷이 타지 아니하겠으며 Can a man scoop fire into his lap without his clothes being burned? 사람이 숯불을 밟고야 어찌 그 발이 데이지 아니하겠느냐? Can a man walk on hot coals without his feet being scorched? 남의 아내와 통간하는 자도 이와 같을 것이라. 무릇 그를 만지기만 하는 자도 죄 없게 되지 아니하리라. So is he who sleeps with another man's wife. No one who touches her will go unpunished. 도적이 만일 줄일 때에 배를 채우려고 도적질하면 사람이 그를 멸시치는 아니하려니와. Men do not despise a thief if he steals to satisfy his hunger when he is starving. 들키면 7배를 갚아야 하리니 심지어 자기 집에 있는 것을 다 내어주게 되리라. Yet if he is caught, he must pay sevenfold, though it costs him all the wealth of his house. 부녀와 간음하는 자는 무지한 자라. 이것을 행하는 자는 자기의 영혼을 망하게 하며. But a man who commits adultery lacks judgment. Whoever does so destroys himself. 상함과 능욕을 받고 부끄러움을 씻을 수 없게 되나니. Blows and disgrace are his lot, and his shame will never be wiped away. 그 남편이 투기함으로 분노하여 원수를 갚는 날에 용서하지 아니하고. For jealousy arouses a husband's fury, and he will show no mercy when he takes revenge. 아무 벌금도 돌아보지 아니하며 많은 선물을 줄지라도 듣지 아니하리라. He will not accept any compensation. He will refuse the bribe, however great it is.